Ұлы Шерлок Холмс не айтарын білмейме? Қымбатты Ватсон, менің бірде бір ойым жоқ. Құрбанның жанынан табылған ақ қолғап есіңізде ме? Сіз болмасаңыз мен не істер едім, Ватсон? Сіздіңше бұл кімнің қолғабы? Қылмыскердік әрине. Сіз бүгін сарай қызметшісімен амандастыңыз ба? Оның қолында бір ғана қолғап бол. Амандасқанда оның қолымыздай болды. Қымбатты Ватсон, демек нағыз қылмыскер сарай қызметшісі. Дәл солай. Бірақ Ватсон, қалайша сіз меннен де өткен тапқыр болдыңыз? Бұл оп-оңай, қадірлі Холмс. Сіз шай ішесіз, ал мен Red Bull таңдаймын.